أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، إمام المتقين، سيدنا وإمامنا وقدوتنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم أجمعين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Alhamdulillah wa syukrillah. Sama-sama kita ucapkan kehadratnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Salawat dan salam tidak lupanya juga kita ucapkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kemudian daripada itu, maka marilah kita bersama-sama meneruskan daripada pengajian kita pada hari ini. Bismillahirrahmanirrahim. Syahdan, sunat pada bulan Ramadan melebihi nafkah dan belanja atas segala iyalnya, dan berbuat kebajikan kepada segala keluarganya dan sekampungnya, dan banyak memberi sedekah dan menambahi murah, karena tersebut di dalam hadis riwayat Imam Bukhari dan Muslim bahwasanya sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah ia terlebih murah dari segala manusia dengan kebajikan, dan adalah barang yang bertambah-tambah murahnya pada bulan Ramadan ketika bertemu dengan dia Jibril. Sunat di bulan puasa itu yaitu menambahi nafkah kepada anak bini. Nah, jadi sunat bagi orang nang berisi anak bini membanyaki nafkah daripada di luar daripada Ramadan. Ya, misalnya itu seminggu misalnya 20 juta memberi anak bini, di Ramadan salawi kah misalnya. Kenapa jadi 20 juta, bininya 4, anaknya 15, kan klik-klikan aja nih itu kada kebanyakan kada. Jadi sunat menambahi memberi nafkah kepada anak bini itu apabila bulan Ramadan. Parak kalau sudah bulannya nih lah, ya kada sampai 2 bulan lagi nih, mun duitnya ada pulang, mun duitnya kada ada, kayak apa hendak mana nambahi. Jadi sunat memberikan nafkah kepada anak bini itu banyak daripada bulan yang lain di bulan Ramadan ini. Dan sunat pula berbuat kebajikan kepada segala keluarganya dan sekampungnya. Ya, nang hari biasa itu baik juga, bagus juga baik, cuma lebih disunahkan lagi bulan Ramadan. Lebih disunatkan lagi baik lawan keluarga itu di Ramadan, artinya tingkatkan kebaikan dengan di dalam Ramadan itu terhadap anak bini, terhadap
keluarga dan terhadap orang-orang nang di kampung. Macam-macam caranya tuh, bisa aja kita matur tenang caranya tuh, nang supaya hitungannya tuh kita lebih baik daripada di luar Ramadan. Di bulan Ramadan disuruh juga berbuat baik itu, lawan keluarga, lawan jiran, itu disuruh, tapi lebih lagi di dalam Ramadan ditingkatkan kebaikan itu. Jaka kayak lawan anak bini tadi, di luar Ramadan diwajibkan kita memberi nafkah. Di dalam Ramadan lebih banyak lagi disunatkan membanyaki daripada yang biasa itu tadi. Jadi ada hikmahnya tuh, jadi kayak itu tuh disuruh ada tuh. Orang-orang nang di kampung pulang baiki juga. Orang-orang nang keluarga lebih lagi tambah baiki daripada di Ramadan. Jangan memikirkan orang tuh lawan kita, jangan. Kalau orangnya itu kada baik lawan kita, tetap aja kita buat baik lawan orang. Nyenang dinilai itu kitanya baik lawan orang, itu nang dinilai bagus. Masalah orang baik lawan kita itu kada jadi ukurannya. Kita kada menambah apa-apa lawan kita. Kalau misalnya bila orang tuh baik lawan kita, hanya kita baik. Bila orang kada baik lawan itu kada baik, itu ngarannya bukan untingan ada tujuan lawan Allah Ta'ala, kada. Itu ada tujuan untuk terhadap manusia itu tadi. Jadi jangan memikirkan orang tuh baikkah, kadang-kadang penting seorang dulu baik. Ya ke bulan puasa nih, setiap hari misalnya kita berbagi pembukaan. Berbagi pembukaan apakah wadai kalah iwak kagangan kah, apabila sore hari, apabila habis asar nah berjalan membagi-bagi nih. Kurangnya nang diberi ini jiran atau ini sugi, ada masalah. Siapapun apabila dibuat baik itu jadi ibadah, ada bapak. Cuma bagi nang kita nang berduit, jangan meminta itu ketujuh. Cuma bagi orang nang memberi tetap ada hasilnya. Jadi mun kita nih ada aja harta, ada aja rajake nang diberiakan orang itu lawan kita, nang bagusnya beriakan pulang. Itu nang bagusnya. Kita kadang meminta lawan orang, tapi orang memberi kita, maka nang bagusnya itu diberiakan pulang lawan orang. Karena supaya sama-sama dapat pahala. Orang berpahala memberi kita dan kita salurkan ke lain, kita pun dapat pahala juga karena menggembirakan ingin nang memberi, dan kita kau bersedekah dengan sebab diberinya. Jadi jangan ditolak-tolak hadiah orang itu, terima aja. Kecuali harta orang itu nang jelas-jelas sudah hukumnya haram dan kada mau menurut kita padahi, maka boleh kita tolak supaya menjadi pelajaran baginya bahwa harta nang kada baik itu kada manfaat dan kada menguntungkan sedikit pun. Nabi pernah kalau menolak berian sahabat nang sudah tuhuk disuruh sidin bejakat, kada mau bejakat. Asalnya ini kan sahabatnya miskin, sahabatnya ini miskin, sampai-sampai baju hagan sembahyang aja iituannya, bahkan berganti lawan bininya susah benar, miskin benar. Lalu datang lawan Nabi minta doakan. Ujar sahabat, doakan bang ya Rasulullah, ulun nih supaya hidup itu nyaman juga, banyak berduit. Doakan supaya ulun lancar rezeki, duit banyak. Jadi Nabi syukuri apa na ada aja udah. Ya Nabi syukuri apa na ada aja sudah. Yang penting hidup itu jadi orang nang takwa.
Masalah baharta kada baharta itu jangan tapi dipikirkan benar. Yang penting hidup itu menjadi orang nang takwa, menjadi orang nang rajinan beribadat, karena itu nang bujur mendapat kebahagiaan sampai ke akhirat. Ada Rasulullah supaya lebih nyaman lagi ulun beribadat, karena kayaknya jenapa kayat aja iniannya kada kawan kayak orang tuh. Jadi nang talambet terus kadang-kadang umpat ke masjid gara-gara mahadang bini dahulu mama. Nah, bawirit kada kawa umpat beribadat sesudah sembahyang kada kawa umpat, kenapa? Mikirakan bini pulang nah mama kaya. Sadih benar nih. Jadi apabila salam kada laos bulik. Bila salam di masjid kada laos bulik, kenapa? Mikirakan bini pulang kan langsung sembahyang pakaian ada. Jadi ulun ini perlu benar didoakan supaya ulun lebih nyaman lagi kada kawa kayak ini hidup nah sakit bener kayak ini. Ya Rasulullah syukuri apa na ada aja udah. Lalu akhirnya memaksa benar lawan Nabi, didoakan Nabi. Doa Nabi kan mustajab, kabul. Sugih orang nih berduit. Karena inya banyak beisi harta, banyak beisi rajaki, sudah banyak sudah dapat harta. Lalu sibuk. Karena kayak itu kalau rajin orang nang sibuk itu biasa orang-orang nang banyak mengurusi harta. Lalu asalnya nang rutin 5 waktu ke masjid berjamaah, bakurang sudah. Bakurang sudah. Nah, lalu Nabi mencari, jan Nabi mana sih anu nih? Ada ya Rasulullah ya? Ada aja sahabat nang lain. Ada aja kada nang garing tuh ada. Cuma nyepinanya aor, ini banyak bisi kambing, bisi unta banyak. Nah, lalu akhirnya nang bakas 5 waktu tadi bakurang, akhirnya hilang, lalu kadeda sama sekali lagi 4 berjamaah di masjid. Lalu Nabi bepasan, mana jan Nabi si ano padakan. Lalu bepasan pulangnya, ada aja Rasulullah padakan Rasulullah, ulun sehat aja, ada aja ulun aur benar mbah nu jadi kada kawa ke masjid lagi. Nah, pas kalau sambetan Nabi tadi sudah Nabi menangati, jangan sampai, jangan seadanya aja, yang penting beribadah kawa. Ternyata babe sudah berduit, kada tapi kawa lagi. Lalu akhirnya sampai ketahuan Nabi bahwa itu banyak sudah isi harta. Lalu disuruh Nabi datang orang sahabat nih. Jadi Nabi datangi bang sahabat kita nang anu tuh nah, si anu tuh sahabat kita situ datangi mintai zakatnya. Ini boleh ya, kalau zakat itu disuruh kita meminta mengambil boleh. Bila orangnya kada jajagan mengeluarkan, suruh ambil. Khudh min amwalihim shadaqatan tutahhiruhum biha. Ambillah sedekah, maksudnya zakat mereka itu untuk menyucikan harta mereka. Ambil zakat harta mereka itu. Datangi aja Nabi ambil zakatnya. Mina kata dengar hendak berzakat nih tah. Sekalinya kada mau memberi, merasa sayang lawan harta tadi. Akhirnya Nabi mengutus sampai digertak, akhirnya mau memberi. Lalu akhirnya mengirimi lawan Nabi, "Bulikakannya Nabi, aku ada mau memakan harta kayak ini lagi." Ada mau lagi Nabi. Nah, adapun yang lain pada kisah itu Nabi menerima. Apapun yang diberikan orang diterima oleh Rasulullah. Nabi itu diberi orang emas, diberi orang duit, diberi orang kambing, diberi orang onta, diberi orang jariah. Sambut Nabi taros, terima sidin taros. Karena orang memberi itu biasa apabila kada diterima kecewa. Nah, lalu Nabi kada mau sifat sidin mengecewakan hati orang itu. Jadi kita menerima pemberian orang itu adalah niatnya mengikuti Rasulullah. Mun masalah kita banyak berharta, beriakan pulang ke layak. Jadi kan usah ditulak-tulak mun orang memberi. Nabi kan diberi orang harta, apa aja jenisnya pernah Nabi diberi orang. Sudahnya baju pakaian ini diberi orang taros sidin. Cuma kayak itu Nabi, apabila ada orang memberi baju lawan sidin, beriakan sidin yang sudah dipakai sidin tuh nah, pakai pulang nah hanyar ini. Karena ada pulang orang memberi, beriakan pulang nang ada, supaya
nang ada itu supaya orang nang menerima kada merasa keburukan diberi karena hanya raja, dan kedua supaya nang memberi ini langsung dapat manfaatnya. Ada apa-apa orang memberi itu terima aja. Jadi diberi orang jariah, Nabi pernah ya nang Mariatul Qibtiyah itu kan. Mariatul Qibtiyah itu seorang budak nang dihadiahkan oleh Raja Muqawqis, Raja Mesir, Raja Iskandaria, memberi Nabi rajariah. Bunga orangnya, ada mau bang bini raja beberang aja jariah di raja itu kada mau beberang aja. Pelayan-pelayan raja itu mesti nang bagus-bagus, bungas-bungas. Dihadiahkan lawan raja, dilawakan Rasulullah. Raja banyak bisi jariah nih, bisi budak bungas-bungas orangnya, nang pambungasnya waktu itu jariahnya atau budaknya Raja Muqawqis adalah Mariatul Qibtiyah, dihadiahkan lawan Rasulullah. Beriakan nya budak itu kadamun dikawini cuma boleh digunakan nang kaya bini. Nah, jadi orang bahar itu harakat bini saikong boleh aja bisi budak tuh 7 ikong boleh aja dijual ditukar itu barang manusianya awal dijual ditukare cuma ampih lah jangan nyawa ini masih aja nang itulah musimnya. Cuma waktu itu kan dihapus sudah hukum itu, dihapus hukum itu, diantaranya jadi dihapus hukum itu karena kan ngarannya budak itu ada jakanu martabatnya rendah daripada nang bibinian biasa. Jadi supaya jangan ada lagi perasaan lebih daripada nang lain, supaya jangan ada merasa angkuh nang sugi-sugi nang ibadat nenek, maka dihapuskan perbudakan itu diantaranya. Karena makhluk ini sama pada hakikatnya kecuali ibadahnya nang menyebabkan inya lebih mulia. Kecuali ibadahnya nang menyebabkan lebih mulia. Manusia ini pandangan asalnya sama makhluk Allah di hadapan Allah, namun hendak menyebabkan, namun siapa yang hendak dipandang Allah lebih hebat, lebih istimewa adalah ketakwaan nang dihibati, nang ditingkatakan, nang dibanyakin. Ampeh wahidah, ampai sudah masanya nang bebudakan itu. Jika masih ada nyaman benar. Bila ada berduit nukar saikong. Bila asa puas sudah jual pulang. Kadede nama nukarnya beriakan, boleh aja diberiakan. Kada dikawini cuma ditukari, ada perjual beliannya. Mun dinikahi kada dan boleh dikumpuli. Rasulullah sampai bulihan anak nang lawan Mariatul Qibtiyah tadi, anak silin nang bernama Ibrahim nang dikuburakan di Baqi itu nah. Ada anak Nabi itu beberapa ikong dikuburakan di Baqi, cuman nang menyaurangan kubur nang maksudnya kada bakumpul dang sanak nih nya kan tetap anak bujur nih tuh walau dari hasil budak, walau hasil daripada bakumpul sebab dari lawan budak lawan jariah tadi, namun bila sudah berisi anak tetap anak si ampun jariah itu tadi. Sayyidina Ibrahim anak Rasulullah. Nah jadi anak-anak apa diberi lalu sedekah tadi disuruh untuk bersedekah membanyaki. Jadi bulan Ramadan sunat membanyaki memberi anak bini napakahnya. Nang asalnya misalnya berapa kata deh ditingkatakan biar sedikit tingkatannya. Kayak mahuhulut jar bini nenek. Napang seminggu tuh misalnya bakas memberi 1 juta. Babaya bulan Ramadan maka memberi 1.100.000. Sarek ini jangan bini mah kayak mahuhulut nenek. Kada ajanya kada ada tinggannya kalau nang penting dilabihi. Nah nang bibinian ini pulang harus paham juga, jangan diberi harta itu, diberi rezeki itu sekadar untuk memuasakan nafsu aja, jangan. Paling ganal di antara ibadat yang paling besar nilainya, martabatnya, hasilnya, manfaatnya adalah sedekah.
tampulu laki memberita banyak juga besi dapat. Jadi seorang berpahala, laki berpahala nang memberi nih, orang nang lain bahagia. Karena laki itulah ada hubungannya dengan kebaikan bini dan kejahatan bini. Apabila bini itu kada baik, maka sialnya tuh takana laki itu. Apabila bini itu kada baik, sialnya tuh nah, jahatnya tuh karena laki itu imbasnya. Ada salah seorang wali besar dahulu, ngarannya Bal'am bin Ba'ura. Bal'am bin Ba'ura itu orang wali sampai mendapatkan Ismul A'zam. Ya, Ismul A'zam itu nama Tuhan nang 99 nih juga, cuma dipadahkan Tuhan lawan nang disayangi nang wali tadi, nang dicintainya tadi. Ujar Tuhan lawan malaikat, padahkan lawan hambaku nang ku cintai ku sayangi, nang ku jadikan wali itu nah, apabila nya hendak meminta pakai namaku nah ini ku kabulakan to langsung. Ya jago rusak kumpul dulu, orang nang diberi Ismul A'zam to, orang tuh nang diberi Ismul A'zam, kita datang minta doakan nang asalnya kita susah tak, minta doakan sugih langsung diberi Tuhan kesugihan daripada capatnya kabul doanya tak. Pokoknya apa nang dipintanya bila inya sudah memakai Ismul A'zam nang disuruh Tuhan memakai tadi, maka capat kabul, maka langsung dikabulkan Allah. Nya sanang 99 itu juga kan Nabi Tuhan 99 kala ada kena namana. Jadi wali-wali itu ada sama dapat Ismul A'zam tuh. Ada nang Ar-Rahman, ada nang Ya Hayyu Ya Qayyum, ada nang Ya Dzal Jalali wal Ikram, ada nang Ya Fattah Ya Fattah, ada nang Ya Muhaimin Ya Muhaimin. Itu tergantung kepada orang nang diberi Allah Ismul A'zam seseorang itu. Cuma orangnya martabatnya tinggi sudah apabila orang yang diberi Ismul A'zam itu. Jadi apa nang dimintanya dikabulkan Tuhan. Ini jangan tuh Tuhan mau kuncinya jaga kayak kita telah nalah ini kunci rumah nah. Terserah aja apabila ikam datang buka aja. Mau diunjuki kuncinya sekehendak kalau masuk. Berarti orang rumah itu membebasakan kayak apa aja keadaan kita. Apa aja yang kita ambil halal aja sudah. Karena ini mau unjuki kuncinya. Nah jinya rumah itu dihiku itu terserah kamu aja, hendak kayak apa kayak kamu situ, hendak apa hendak apa kamu ambil, ini kuncinya nyaman benar kalau tak. Orang-orang wali itu banyak diberi Ismul A'zam nang kayak itu tadi. Cuma nya orang wali-wali nang kayak itu tuh nang dipintanya, nang paling banyak orang wali itu meminta adalah kedekatan kepada Allah, kecintaan kepada Allah, hubungan baik lawan Allah. Itu nang diutamakan meminta. Mun kita nih ini diunjukin Ismul A'zam, ya Allah bari baca Ismul A'zam, mutur pulang sabuah minta. Nyata balik bang lah. Nyapa bila kita nih berjauh daripada dunia, Allah cinta. Apabila kita cinta kepada Allah, apapun ditundukkan Tuhan. Jadi orang-orang yang tunduk bujur lawan Allah Ta'ala itu orang-orang yang disayangi Allah karena inya sayang benar, cinta benar Allah, Allah menyayangi benar lawan inya kada manja lagi urusan dunia ini karena inya kada ada gairahnya lagi. Siapa tadi ingatnya? Bal'am bin Ba'ura. Bal'am bin Ba'ura ini orang wali, cuma mau dibujuk orang Yahudi. Ya kayak berpartai itu berpartaian nih lah, mau mendukung partai Yahudi nih. Jago sekompol dulu, ya kayak berpartai itu partai Yahudi sini. Orang Yahudi nih datang ke Bal'am bin Ba'ura, doakan pang supaya tuna Musa toh, Nabi Musa, supaya Musa tuh nah sasat, supaya Musa celaka. Ya orang Yahudi kan sarek ada mau, Bal'am bin Ba'ura ini kada mau. Oh murid sih dan murid Nabi Musa. Jadi Bal'am bin Ba'ura nih hebat karena dididik oleh Nabi Musa.
maulah mendoakan paguruan kada baik. Sadang Yahudi ini membujuk sudah, tanginya berinya duit tetap kada goyang, berinya emas tetap kada goyang, didekatinya dimalaminya daripada anak-anak tetap kada goyang. Akhirnya meliwat bininya masuk, bininya masuk beri emas duit tahun 6 bini. Nah ini nah hadiah kami ini orang menyogok tuh jarang macam-macam bagus bacaannya. Nah jar hadiah cuma jar jagur sakumpol dulu dipini si suguk lawan hadiah itu beda. Kalau suguk untingan dunia, tapi kalau hadiah untingan semata akhirat. Nah jadi kita bisa-bisa aja memikirkan dulu orang memberi ini ada untingan dunia kah? Kadeda kah? Mun orang nih kadeda untingan dunia berarti orangnya berhadiah ngarannya. Kayak kita tuh misalnya dapat duit kalau kipayah itu kada suguk. Banyak kayan kipayah sugukannya juga gana kada bahasa sugukan itu nang diunting itu kan akhirat kalau tuh pahala kala ibadah kala itu kada suguk. Nah lalu bininya nenek datang nih, tolongin doakan apa nah, diberi dulu diberi nih emas nah ini emas kan bibinan tuh katuju emas kalau aja katuju hakonan kayak orang gila putungan baru nut pakaian hakon aja asal aja kan memuasakan nafsu nih. Ini nah emas nah emas ini duit nah sagumpal bah ada gampang. Sedangkan laki nih orang wali kan lawan dunia kada sabadapat tapi di hurung dunia tetap kada hagan kemewahan dunia itu kalau si laki ini wali tapi duit tuh menyasa harta menyasa tetap kada hagan kemewahan dunia tetap hagan diberiakan digunakan hagan kebaikan aja. Nang bini belum siap lagi hati nang kayak itu malah laki ini banyak duit banyak harta tapi digunakan siden, sedangkan hati ini ada juga hendak kayak bini orang lain nang pinana pakaian mekirap-kirap dompet pinakandal hendak juga nih tuh matinya aja guru sakumpul dulu. Itulah penyakitnya kalau bini itu ad hubud dunianya bisa menyebabkan laki itu kafir aja sih dia. Nah lalu akhirnya sugoknya bawainya oleh orang Yahudi ini nah emas nah duit lama sudah nih dapat tuyukan emas dan duit seorang hendak terdahulu cuma kada kesempatan dapat ini di laki ada cuma sih dia kan beberi aja pulang dapat udah dimalami mana diberi kalau ya nih hati nih lama ya sudah. Jadi aja orang Yahudi ini jaka kawalah tuh nah laki pian tuh jakanya hakun laki pian jaka hakun laki pian itu nah mendoakan supaya Musa tuh celaka sasat kada bang menang bepaksaan benar tuh cuma mun hakun ya kan kayak itu aja dong pandirnya. Nah duit tadilah mun parlo mun habis itu jangan ada aja lagi emas mun asa kapingin ada aja lagi mandangar ada aja lagi ini kada kau kada ditulusakan nih mun kada ditulusakan busnya putus kada kau lagi yang mana lagi dibujuk kerahatan barabahan lawan laki nih abahnya tunang bemalam di rumah kita nih nah bubuhan bemalam di rumah kita nih memohon benarinya supaya pian tuh hakun mendoakan Nabi Musa tuh nah supaya celaka sasat supaya kada tahu lagi jalan. Ujar belam kaduan ya kok itu gawian nang menyalahi dari baturan perguruan itu seorang nabi seorang rasul harap pada aku pangkat apalagi paguruanku sama sekali makinnya kada kawa aku kada hendak itu salah benar jahat benar celaka aku bayanya kada sakali-sakali jenam bini kayaknya itu hanya bertaubat pulang kada aja ambil kada pokoknya dibujuk rupanya muyak nam bini nih ujar nam bini kayak ini halah
Apabila pian kada mau, tolong ayo ulun atarakan ke rumah abah ulun, artinya ampihan ta. Mun pian masih sayang lawan ulun, mun pian pasti sayang lawan ulun, tolong kabulakan permintaan ulun nang sabuting nah ini nah, mun nang lain biar kada. Hati sudah nang bilang lawan bini sudah. Nah. Ayo hamun ka ini mun cager amba ampihan nah ini. Nah. Cager ba ampihan ka ini ayo hangga itu. Berdoa, tapi Nabi Rasul kan, Nabi Rasul itu Allah bang memelihara kan, jadi orang kada apa-apa saurang maka langsung dicabut Tuhan makam kawalian dan langsung dicabut Allah kawalian dan langsung iman dicabut kafir. Apa penyebabnya? Pertama, ada berhubungan kuat lawan orang nang hubud dunia. Syahidnya kalau guru sakumpul situ marti talalu kantal cintanya, talalu kantal hubungan baiknya dengan orang ahli dunia, maka bisa mengakibatkan sesat di dalam kehidupan akhirat. Nah, lalu sampai ke itu tadi akhirnya. Jadi nang perlu kita cintai bebenar itu orang-orang ahli akhirat, ahli-ahli kebaikan. Biar gaya dunia tapi hobinya akhirat. Ya kayak orang telah pengusaha kelihatannya dunia kalah, tapi usahanya itu dasar meluluh agan akhirat banyak, itu ahli akhiratnya. Orang tuh misalnya jadi pejabat ahli dunia kalau pada kelihatannya, tapi jabatannya itu memang tujuannya untuk memajukan agama, untuk memakmurkan agama, untuk mengamankan keadaan agama. Dohirnya dunia, hakikatnya akhirat, itu ada masalah. Tapi ada juga orang nenek putungannya bilang mawali kada pernah pisah tapi kupiah gamis macam-macam, tapi duit orang hana diunting jangan hagen disidakahakan duit orang tuh ada apa-apa. Itu wali-wali bisa ada aja nang kayak itu, ada ini kada duit orang hagenna memikirakan nukar Honda, agan membagusakan rumah, agan menukarakan pakaian yang baik-baik. Nah itu hubud dunia, putungan mawali namun hakikatnya hubud dunia orang itu. Ada juga orang-orang tuh mengambil harta orang tapi nang diambilinya tuh apabila kada diambilnya nya kada bersedekah, jadi nya mengambil tuh pada zahirnya mengambil namun hakikatnya menguntungkan, pada zahirnya merugikan orang namun hakikatnya menguntungkan ke orang. Itu kada apa-apa. Itu Habib Noh Singapura tuh kayak itu tuh gaya siden. Bila ada orang-orang nang sugih-sugih datangi siden, ya karena berdagang-berdagang tuh ambil siden. Cumanya pulang ngaran orang bakaramat lah. Bila diambilin itu bepayu dagangan orang, ya kan nang orang berduit itu makin banyak rezeki orang. Nah, itu Habib Noh tuh hal sidin diambil orang, diambil sidin karena di mana nang miskin-miskin bagi pulang. Jadi ada orang nang ada hakon memberi sidin, orang berdagang limau banyak limaunya saparaho kan bahari orang beparaho membawa saparahuan membawa sini minta limau, ada mau memberi buruk saparahuan tuh kada payu, buruk saparahuan mun payu kada tuh Syarifah Badrun tuh hal sidin kayak itu juga ada kalau nang Syarifah nang di cempaka bibini itu nah kadang-kadang kayak itu juga bahari kayak itu dimana orang pedagang ngambil sidin orang yang mau ngeja tapi pangna duitnya akan orang-orang nang kada kawa betu tukar nih lagi itu diberi insiden. Itu hal orang wali-wali kayak itu baik ada nang kayak itu zahirnya merugikan orang namun hakikatnya menguntungkan orang dunia dan menguntungkan orang akhirat. Dunianya di orang berbanyak, akhiratnya dapat pahala orang. Mun kada diberi pinta kayak itu nya kada diberi untuk menyelamatkan orang biar kayak itu. Sunan Kalijaga tuh kayak itu juga. Abasidin Bupati Jakawahini tuh. Sunan Kalijaga tuh Abasidin Bupati Jakawahini tuh lah. Nah, jadi banyak berisi harta nih. Harta apa tuh ngarannya? Bahari ambilan-ambilan di makam orang-orang kampung nih. Orang bayar upeti nih kepada raja, kepada pimpinan daerah bayar orang upeti, bayar pajak jangan telah. Bayar nah. Jadi malam dicuntani siden. Malam dicuntani siden dibagi siden lawan nang miskin-miskin. Jadi nang diberi ini kada tahu, nang kehilangan kada tahu. Tapi bukan untuk pribadi tapi untuk menyalurkan dalam kebaikan.
deh hal orang nang itu. Nah, jadi kebaikan bini itu berimbas kepada laki, kejahatan bini itu berimbas kepada laki juga. Jadi kan banyak tuh kadang-kadang orang mengeluh kelakuan laki macam-macam. Jangan terlalu menyalahkan laki. Seorang dahulu baca ramen. Ibadah seorang kayak apa lawan Tuhan? Kebaikan seorang kayak apa lawan manusia? Pabilanya bibinian toh taatnya lawan Allah Ta'ala jaran taros, lawan manusia baik taros, insya Allah lakinya akan diberi kebaikan juga. Ini ada hubungannya kayak itu. Jadi bini itu anak perlu diperhatikan tadi. Bulan puasa dilabihi diberi imong benar. Nang bini pulang bisa menguntungkan nang laki. Duitnya tadi hagan kebaikan. Jadi kasihan laki kone lapah berusaha, uyuh berusaha, kada beputungan nusia lagi katakan berusaha. Asalnya bahkan ada kisah lagi berpacaran kayak artis berdua. Babai sudah kawin bisi anak dua ikong lah berang sama laki kada beputungan nusia lagi. Kurang banyak salah kira. Banyak salah kira, banyak salah. Bila marawan nang bini, napa jar kuitan disuruh membawa pada laki. Daripada putungan laki berubahnya sudah tah. Kasihan jenam bini laki. Tuhuk mencariakan lapah, mencariakan supaya laki ini sapala, mencariakan beruntung, mencariakan bapak apa ngarannya manfaat, mencariakan digunakan hagan kebaikan-kebaikan. Beberkah jadinya nang laki hidup. Lawan keluarga pulang diatari makanan bagus. Dalam kitab sini kada ada kalau nilah. Barang siapa mengatari makanan kepada orang yang lebih miskin, berapa perjalanannya itu, maka sejumlah itulah kebaikan diberi Allah dan dosa diampuni Tuhan. Misalnya mulai binung sini, nah ada bisi keluarga di Sungkai situ, banyak anak pulang, kasihannya mana miskin mana banyak anaknya. Kadanya nang kakaruan apa bukaan, asal nasi lawan iwak aja cukup aja dah. Jalanan ya kita ke pasar duit banyak aja bisian, tukarakan bingka lah, kemudian pulang iwak bepaes misalnya, nang nyaman-nyaman tulah kayak kasungkai kalau keluarga nang sakit nang miskin ini mulai binuang nih jaka berjalan berapa lingkang, misalnya 500 lingkang misalnya lah, berarti kita itu mendapat keampunan dari Allah sebanyak 500 dosa dan mendapat kebaikan 500 kebaikan. Kada dapat pahala sedekah kayak itu aja, dapat pahala kebaikan yang lain sejumlah itu, dapat keampunan dosa pulang dengan sebab kayak itu gawian tadi. Jadi bagus saja. Kan manukarakan siapa kaina sore-sore jalanan. Ada kakak keluarga nang susah-susah, sianinya umah himongnya di atari bingkana itu rajin limping aja, ada berduit kan nukar. Limping aja. Itu karakan bingka nang hancur di ilatnya itu. Nah, apa adanya saparanakan kada kawa tarawih lagi kanyamanan makan bingka. Mudahan kita nilah terbuka nangka kain ini, kita nih modal kebaikan banyak aja, cuma amalakannya nah ini nang ngalih benar ya. Syaitan kada katuju bang melihat kita nih baik, karena apabila kita baik selamat pusang syaitan nya. Kita ini musuh mulai bahari lawan syaitan itu, mulai Nabi Adam udah bermusuh lawan syaitan. Syaitan nama musuhnya, dendamnya syaitan iblis itu gara-gara inya kada taat lawan Allah untuk disuruh sujud lawan Nabi Adam. Dialasanakannya gara-gara Nabi Adam inya celaka, padahal inya juga kada masih. Lalu inya dendam benar lawan manusia, inya bersumpah. Iblis itu bersumpah, ujar iblis, aku bersumpah akan menggoda anak cucu Adam supaya celaka karena aku celaka bakasnya. Padahal bakas iblisnya juga kada pasien. Makanya kita ini bilang kada berpisah lawan iblis.
Jadi kita ini pada makanya orang-orang nang kau ibadah itu dasar memang diberi Allah kekuatan, munang godaannya berat benar. Jadi makanya orang tuh nang kawa mengorbankan, orang nang kawa menggunakan awaknya, apalagi lawan hartanya dalam kebaikan tuh hebat benar. Kawa hebat benar itu, ini kawa mengalahkan ikatan-ikatan iblis untuk menjaga kita dari kebaikan-kebaikan. Nah, jadi lawan orang kampung pulang kayak itu juga diberi ditingkatkan kebaikan. Nang rajin baik juga, lawan kula baik juga rajin, cuma wayah-wayah aja, wayah-wayah betamuan, wayah-wayah bearuhan, itu aja tapi dimakan nih orang kampung nih, atau misalnya keluarga wayah-wayah bearuhan bahaul barang jarang 4-5 kali aja setahun kada saben bulan, pak bulan puasa saben hari atau seminggu sekali. Niatnya karena sunnah daripada sunnahnya Rasulullah SAW. Ini gawian dipraktikkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, dan tambahi murah karya, artinya pemurah itu tingkatakan. Nang aturannya misalnya seminggu itu bersidakah rajin rajin bersidakah seminggu itu 100.000, bulan puasa seminggu tingkatakan 200 kah atau lebih lagi kah. Jadi kada hubud dunia, kalau kita menabung, aku persiapan untuk bulan Ramadan, aku menabung dahulu untuk supaya lebih banyak beramal daripada di luar Ramadan, karena itu sunnah daripada sunnah Nabi. Bagus menabung nang itu jadi ibadat tabungannya, karena niatnya untuk kebaikan. Dan segala manusia dengan kebajikan, dan adalah barang yang bertambah-tambah murahnya pada bulan Ramadan ketika bertemu dengan dia Jibril. Rasulullah kayak itu mempraktikkannya. Jadi kita menggawi itu gaganangan Nabi, aku ini menuruti Rasulullah, mengikuti Rasulullah karena aku cinta Rasulullah. Orang cinta itu mengumpati tata cara orang nang dicintai. Rasulullah parmurah, kita mengikuti supaya cinta, supaya benar kecintaan kita kepada Rasulullah. Dan lagi sunat berbanyak-banyak tilawatil Quran pada bulan puasa itu. Perbanyak tilawatil Quran, artinya banyak-banyak membaca Quran. Nang rajin membaca juga, cuma bulan puasa banyak lagi. Karena apa? Karena bulan puasa itu adalah bulan ulang tahunnya Al-Quran. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihil Quran. Bulan Ramadan adalah bulan diturunkannya Al-Quran. Nah kayak Rajab nih nah. Bulan Rajab ini kita tingkatkan istighfar, karena bulan Rajab ini adalah bulan yang lebih luas dibuka Tuhan keampunannya. Nya kalau bulan-bulan yang lain lah selain Ramadan nih, bulan-bulan yang lain selain Ramadan Allah Ta'ala mau memakan imbah tengah malam aja, bila jam 2 jam 3 tuh, makanya bubuhan wali-wali beribadatan di situ waktunya. Ujar Tuhan, siapa nang beribadat pada waktu ini ku terima ibadat, siapa nang berdoa pada waktu ini ku kabulakan, siapa nang minta ampun ku ampuni, siapa nang bertaubat ku terima taubatnya. Ini apabila malam-malam nang lain pada Rajab dan Ramadan ini diumumkan Allah pada imbah tengah malam. Tapi kalau bulan Ramadan full 24 jam seharian samalaman di dalam Rajab itu Allah membuka kemurahannya yang luar biasa tadi. Siapa yang berdoa di bulan Rajab siang malam diterima Tuhan terus. Siapa yang bertaubat diterima Tuhan terus. Siapa yang minta ampun ampuni Tuhan terus. Oleh karena itu bulan Rajab perbanyak dengan istighfar. Amalan yang lain tetap. Amalan yang lain tetap jadi baca juga. Cuma yang dibanyaki itu lagi. Makanya diantaranya Rabbighfirli warhamni wa tub alayya. Tuh kalau tambahan yang khusus tuh 70 kali. Rabbighfirli warhamni wa tub alayya. Ada juga kalimatnya tuh Allahummaghfirli warhamni wa tub alayya. Sama aja. Orang lebih aja maknanya. Lawan Tuhan aja maksudnya tuh. Rabbighfirli warhamni wa tub alayya. Rabbighfirli warhamni wa tub alayya. Rabbighfirli warhamni wa tub alayya. 70 kali. Kaina pulang bulan Sa'ban itu salawat banyak ya.
Kenapa? Karena salawat di bulan Sa'ban itu ayat yang memerintah untuk membaca salawat adalah turunnya pada bulan Sa'ban. Yang dibaca rajin hendak khutbah Jumat tuh. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Jadi apabila kita telah mendengar muka bersalawat mah kita Allahumma shalli wa sallim alaihi kaito supaya apa? Supaya taat lawan perintah Tuhan yang disampaikan oleh nang membaca tadi. Langsung bersalawat kayak totorannya. Nah, ayat itu diturunkan pada bulan Syaban. Makanya jar guru sakumpul dulu paling banyak diangkat para wali itu adalah di bulan Syaban. Kenapa? Karena bulan Syaban itu orang masing-masing memperbanyak salawat. Salawat itu adalah amalan yang paling cepat naikkan derajat di sisi Allah Subhanahu wa taala. Makanya banyak. Nang asalnya 10 aja baca salawat 100. Asalnya 100 1000. Banyaki itu Sa'ban. Nah kalau Ramadan ini banyaki tilawatil Quran karena adalah bulan di situ bulan lahirnya. Bulan apa? Bulan awal diturunkan Al-Quran. Makanya ada istilah nuzulul Quran jar di bulan Ramadan itu kalau nuzulul Quran memperingati apa lahirnya Quran atau diturunnya ayat Quran yang pertama. Memperbanyak tilawatil Quran dan madrasah yakni madrasah yakni membaca Quran berganti tadarus Al-Quran berganti-ganti karena tersebut hadis riwayat Bukhari. Bulan yang lain kita nilang kadada kalau rajin dilanggar masjid betadarus tuh kadada betadarus tuh kadada. Karena memang khusus disunatkan cara nangka itu untuk Ramadan. Memang membaca Quran tuh ya apa aja bagus, ya apa aja baik. Cuma nang cara nang kaya itu nang dikhususkan bulan Ramadan. Nang kaya tarawih ta. Tarawih itu adalah sembahyang nang khusus perintah untuk Ramadan. Kalau kita tarawih kada bulan Ramadan, kada dapat apa-apa. Ini khusus untuk Ramadan. Menang hari nang lain itu sunnah nang lain ada istilah taraweh terserah aja nak sembahyang sunat apa kah. Nah kalau tadarus tadi bang kenapa jadi bulan nang lain kada ada di masjid dilanggar lain karena memang perintah nang cara kaitu baca Quran hanya untuk Ramadan. Cuma bergantian kita ada juga melihat kurang betadarus di langgar mana dahulu lah di masjid mana inya dibaginya mukaddam nah sabuting seorang nah kayak orang baca di kuburan dah dibacanya beimbai berataan itu kada itu bujur aja bagus karena Quran juga dibaca cuma caranya kada kayak itu semestinya berarti orang tuh kurang dapat pahala caranya jadi jangan memang tuh bergantian nggak itu nang saikong membaca nang saikong memicik HP itu kalau rejan pas gilirannya hanyar empat bacaan aturannya nang saikong membaca nang lainnya menjaga akan jadi nang menjaga akan nih dapat pahala nang membaca berpahala nang mendengar berpahala aduh ini lain kakanakan caranya liatinya oh belum lagi jar lawas lagi giliran api dipicik atau duduk di warung jadi betadarus tuh nah sunat hukumnya. Dalam hadis riwayat Imam Bukhari dan Muslim dan bahwasanya adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam madrasah Quran serta Jibril pada tiap-tiap Ramadan. Nabi kayak itu menggawi lawan Jibril malaikat menggantian sidin. Dan lagi sunat berbanyak-banyak i'tikaf di dalam masjid karena mengikut akan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sunat kita i'tikaf di dalam masjid, banyaki lawase rajin hari Jumat masuk masjid. Apabila bulan puasa jangan rancak-rancak ke masjid dengan niat i'tikaf. Kan i'tikaf itu orang duduk di dalam masjid, bebadiam di masjid, hukumnya sunat berpahala.
duduk bener ya, asal jangan menggawi maksiat. Inya apabila jagawi maksiat rusak kaina. Kayak orang tuh bersilaturahmi jar niatnya bersilaturahmi niatnya tapi menyambati orang rusak nih kok ngarannya rusak. Tagana masalah tagana jahatnya dan tagana menggawi nang jahat daripada nang baiknya. Menyambati orang haram, bersilaturahmi sunat, kalah aja jadinya. Jadi kalau kita duduk di masjid itu masing-masing jaga kawa mengatik tasbih atau baca Quran atau berdiaman sama sekali. Guringan kah? Guringan kah ada bapak? Timbanglah jangan digunakan untuk misalnya bepandiran, micik HP, nang HP ini itu dipicik jangan nang masalah Quran dibaca atau macal bebacaan atau nang jadi ibadat kada. Mau apa pacar? Meliti gambar di Instagram, nah gambar macam-macam. Itu perbuatan nang sia-sia nih toh. Orang nang menggawi nang sia-sia di dalam masjid mengakibatkan kuburnya kayak kadap. Bila kadap tuh artinya siksa. Adanya lain kalau mau nang tarang lawan kadap nyaman mana? Nyaman nang tarang kayak itu juga tuh kayak manusia tuh nang putih lawan nang hirang. Bagus nang putih. Ya mata nasib bare jadi hirang ada kau lagi. Ya mah indah kalah juga nang hirang nih lah. Biar hirang aja tapi gula abang. Tetap ada manisnya. Biar gula biar hirang tapi dudul. Ada juga terasa manisnya dikitan ya bang. Nah, jadi kayak itu caranya lah duduk di masjid i'tikaf kayak kita nah i'tikaf ngarannya nah berniat teh nawa itu na'ataqifa bihadzal majlis sunnatullah taala saya joko i'tikaf di masjid Allah taala duduk aja apa pahala alat misalnya menghadir pengajian tambah lagi pahalanya tuh atau membaca macam-macam tambah lagi pahalanya karena istimewa duduk di tempat nang istimewa nyalain kita tulah makan di rumbung biasa di warung biasa lawan di restoran itu tak lain kenapa inya duduknya tuh berharga pernah dahulu di Makkah kawan nih batu tukar harga di parak masjid haram tuh terlarang daripada nang di paparak ma'las itu. Jadi jar kawan nih kenapa jadi di sini larang di ma'la tak murah parak ma'las itu murah-murah ujar nah ini di kami tukunya basi di situ ada kan gara-gara tempatnya kalah jadi melarang akan larang tempatnya. Jadi kayak itu juga karena tempatnya mulia lalu dimasuki itu jadi mulia juga apalagi digawi nang mulia-mulia makin hebat lagi. Jadi banyak i'tikaf di dalam masjid dan lagi mengerjakan mat istimewa mengerjakan yang tidak patut dan lagi berbanyak i'tikaf karena mengikut akan Nabi sallallahu alaihi wasallam lagi supaya terlebih pelihara diri daripada mengerjakan yang tiada patut menjaga diri nang kada bagus digawi istimewa lagi di dalam 10 yang akhir daripada bulan Ramadan makinnya lagi dihimati beribadat makinnya lagi dicangkali beribadat dikuati ibadat apabila sudah akhir daripada 10 akhir di bulan Ramadan itu mulai malam 21 tuh nah mulai malam 21 itu tingkatakan lagi ibadah daripada malam-malam nang lain daripada hari-hari Ramadan yang lain. Hari Ramadan nih lah, mulai hidup sehari Ramadan toh, itu sudah kita disuruh meningkatkan daripada hari-hari biasa. Ini apabila sudah sampai ke 20, 21, ini masing-masing sudah. Makin lagi ditingkatkan. Kayak Rasulullah kayak itu. Rasulullah sidin makin kada kau diganggu lagi, makin hibak dalam ibadah ya sidin waktu. Makin di masjid aja duduk karena rumah sidin kan hampir masjid. Anak bini sidin bang kayak itu juga nya badataan bayi badat rami ya nyenang kada rami ini kada badataan itu nang kada sabaleh aja nambah ibadat istimewa lagi apabila sudah sampai 10 Ramadan terlebih utama perbanyak i'tikaf sedekah tilawah dan sedekah karena bahwasanya perbanyak lagi di akhir Ramadan itu maka itu terlebih utama berbanyak i'tikaf lawasi i'tikaf daripada hari Ramadan yang biasa tadi kemudian sedekah banyaki ulang awal Ramadan sudah disuruh banyak daripada hari nang lain nang 10 akhir tadi banyaki pulang bersedekah dan tilawah
baca Quran pulang tingkatakan asalnya sejuz sehari, bila sudah 10 bisa tambahi bisa 2 kah terang aja. Kalau kada salah Imam Syafi'i bila Ramadan sih 2 hatam sehari samalaman, 2 hatam sehari samalaman, berarti sebulan tuh 60 hatam. 2 hatam lah, kadang 2 juz tuh ada 2 hatam. Kalau hari biasa sih Den itu sejuz sehatam sehari kan? Kalau hari biasa kalau kada salah kayak itu toh dalam riwayat itu, kalau hari biasa sehatam sehari. Kalau di Ramadan 2 hatam sehari. Ibaratnya inya semakin orang itu cinta lawan Tuhan, semakin orang itu dicintai Tuhan, semakin rami berhubungan lawan Tuhan. Bepandir lawan kawan, lawan bepandir lawan pacaran tuh mana raminya? Pandir lawan kawan nih hari hendak bulika. Bepandir lawan pacaran, jaka kawan ditungkat, bulan ditungkat supaya jangan turun. Ayat. Kalau orang sudah hatinya cinta kepada Allah, ibadah itu jadi keperluan, bukan merasa keberatan lagi. Mun kita nih asa berat mana, makanya sampai parak maghrib pulang ya, berpikir maghrib pulang. Tapi kalau orang cinta lawan Tuhan, wah himung berat. Kenapa? Oh, cager berhadapan pulang. Quran bilang kada kawalingkah, kenapa? Kayak orang berpacaran, kawalingkah lawan HP lah. Nah itu kalau orang udah cinta lawan Tuhan, Quran kada kawa kada baca pusang. Orang berpacaran tah mun sampai 3 hari pacaran kada menelpon, mana ngejar aja adalah latihan yang lain nih menggoda 3 hari nah kada ada sama sekali berhubungan, ditelepon kada mangkat, di WA kada membalas, jauh hendak meliati, wah belisah tuh kayak cacing panggil jurang dulu tuh sakalinya ada mau hubungi si garang begitu amana yang pian kada ada kabarnya nih garing gi nyaulon 3 hari garing gigi mah ikut benar bila makan bujur juga tuh si garang. Nah jadi kita inilah ada gambaran sebenarnya, ada gambaran-gambaran tuh ada. Kita nih ya kakawatulah jangan mati dulu kecuali kenyamanan beribadat. Nyapa bila orang tuh beribadat merasa nikmat, merasa nyaman, berarti kita itu sudah terjalin percintaan lawan Tuhan. Nyaka itu tadi contohnya, bila kada ada hubungan cinta, kada menyaman betamuan dapat bepandir nih. Maka apabila orang kada bagi cintaan, maulah benyanyamanan betamuan. Gara-gara bagi cintaan, pasti bila betamuan tuh saling begembiraan, saling hibur-mahibur, saling nyaman benyanyamanan. Karena itu adanya cinta tadi. Kita nih mati nang diharap surga, nang diharap betamu Tuhan, alamat Tuhan cinta belum nampak lagi di hati kita. Buktinya waktu beribadah tuh belisah, waktu beribadah belisah. Jangankan bewirid nang panjang, imam aja tuh panjang ayatnya, ya tuh maka galunya bilang separuh dunia. Kalau menyumpanakan mun kita tuh belisah dalam ibadat itu menyumpanakan, menandakan kita itu kurang cinta, bahkan gak ada dicinta lawan Tuhan. Aturannya makin asik, makin asik. Makanya wali-wali bahari banyak bila sampai waktu subuh menangis. Kenapa? Karena kurang sudah ledatnya di dalam ibadat nang di luar waktu subuh tadi. Cuma kita ini kadang-kadang aib tuh kada tasadari taungkai, kada tasadari taungkai aib. Bahjar malam tadi lawasnya acara bilang belisah aku. Mapa jurang kada jar malam tadi bamikratan dilanggar, baca maulidnya panjang, baca Qurannya lawas, caramahnya pulang panjang. Aku belisah benar, padahal aib tuh.
Padahal aib. Semestinya untung benar aku mam tadi hadir separuh malam dalam ibadat aja aturannya kayak itu. Karena orang yang lebih banyak hidup dalam ibadah itu tanda orang yang lebih dicintai oleh Allah Ta'ala. Tuh jaka ibadat anu tuh Tuhan kada hendak memberiakan keluar pada seorang. Orang tuh bina hilong mah hilong lawan bini tanda sayang tanda muar kah. Jadi nang bini kayak apa nih apa yang padahal tuh abang nih cuma ngarannya orang hanyar kawin nilai jangan kakanakan tuha pada tuh haram ya padahal tuha pada Tuhan ya tuh bakal rami beneran kayak itu juga tuh orang nang lawan Rasulullah bahagia terus nah orang tuh senantiasa ingat dan ingat lawan Nabi itu bahagia terus. An-Nabi dakal arus Dikruhu yuhyin nufus An-Nasara wal majus Qul wal majus Aslamu baina yadeh Sallallahu alaihi. Jadi kebahagiaan harus dapat. Nah jadi tadilah aturannya kita kehimungan acara-acara tulawas. Dalam kebagian tulawas, oh, alhamdulillah benar cara aku jar. Wah ini rami benar. Ah kita nih tabalik. Apabila taraweh atau nang galai membaca karing tuh dilanggar usianya. Nah, jadi banyak nang kada tapi cinta lawan tuh banyak benar lagi. Ada yang baca dua kalawasan, nah oleh ajuran hato ada nang amin jar mangga sakta aturannya ini dalam hadapan lawan Tuhan. Kita nih kada tersadar itu keaiban nang sebenarnya itu adalah aib besar bagi kita, menunjukkan bahwa kita tuh kurang bahagianya berjumpa dengan Allah, kurang bahagianya berhubungan dengan Allah. Bila kita kurang bahagianya berhubungan Allah, Allah pun kada akan cinta lawan kita. Aturannya ditatambahi nangka itu semestinya datang nangka itu mah aku nih jahat nah aku nih jahat benar, aku nih kada baik benar nah aku nih rusak benar kenapa apa beribadat nang pinalawas belisah. Nah aturannya kayak itu berpikir untuk membagusakan diri karena alamat Tuhan kada cinta ada buktinya beribadat itu berat benar ngalih benar asa sangsara benar. Nah, kalau orang yang disayangi itu kan kada tapi hakun dikeluarkan kalau dia pada rumah. Orang yang disayangi Allah Ta'ala kada mau Tuhan kada tapi menghendaki si hambanya itu keluar daripada hubungan lawannya. Apakah sibuknya dalam ibadah terus itu tanda orang dicintai Tuhan. Ada ini keluar terus lapang udah ajar nyaman hamba sudah tuntung macam-macam. Jangan orang selalu dawan Tuhan semestinya kayak itu. Alhamdulillah nah malam ini acara Mi'raj anyar maulidnya panjang, apa tadi ngarannya baca Qurannya panjang, kemudian ceramahnya panjang, alhamdulillah sampai 1:30. Berarti aku malam ini banyak dalam ibadah daripada nang kada ibadat. Himong aturannya kayak itu. Ada kita nih tabat deh. Kada supan keaiban itu tak keluar karena kada paham. Nah jadi Ramadan itu berperbanyak membaca segala macam tadi kebaikan-kebaikan dan lagi sunat beritikaf banyak karena Rasulullah kayak itu caranya serta Jibril dan lagi sebulan akhir dan lagi karena diharap akan berbetulan ibadah itu dengan Lailatul Qadar karena Lailatul Qadar itu yaitu adalah yang tertentu di dalam malam 10 yang akhir daripada bulan Ramadan, tiada berpindah ia daripadanya kepada yang lainnya, tetapi tidak tertentu pada suatu malam daripada yang 10 malam itu hanya adalah ia berpindah dari suatu malam kepada malam yang lain, yang terlebih diharap daripadanya itu malam yang kasal, maksudnya nang ganjil, yaitu yang ke-21 atau yang ke-23 atau yang ke-25 atau yang ke-27 atau bangkit pada 9. Inilah kaul yang mu'tamad yang tersebut di dalam Tuhfah dan Nihayah. Jadi kita disuruh sabulanan Ramadan itu memperbanyak dalam ibadat supaya kita itu ada
pas nang kana malam Lailatul Qadar. Nyajar guru sakumpul dahulu nang dikatakan orang itu hibat menamui Lailatul Qadar bukan melihat keanehan keajaiban kada, tapi orang nang hebatnya menamui malam Lailatul Qadar adalah orang nang banyak ibadahnya. Ini ada misalnya melihat tengah keanehan, aku si Anujar dituruni Lailatul Qadar, melihat inya menamui Lailatul Qadar, rahatan ma apa? Rahatan mandem aja. Ada ini kadang melihat apa-apanya, tapi dalam ibadah tiang malam, dalam ibadah nang kuat hebat. Nah ini orangnya. Ada kita kan kadang-kadang terpengaruhnya di situ. Kalau orang nang hebat itu adalah orang nang banyak ibadahnya pada malam nang pas Lailatul Qadar itu, karena Allah memuji orang nang beribadah di situ. Ujar Tuhan apa? Lailatul Qadri khairum min alfi syahr tanazzalul malaikatu warruhu fiha biidni rabbihim min kulli amr salamun ya hatta matla'il fajr. Allah menerangkan masalah kelebihan Lailatul Qadar. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr tanazzalul malaikatu warruhu fiha biidni rabbihim min kulli amr salamun hatta matla'il fajr. Jadi orang-orang nang mendapatkan, jadi nang malam Lailatul Qadar tadi mengatakan adalah orang nang banyak ibadahnya, bukan nang melihat keanehannya itu. Apalagi keduanya ibadahnya, inya melihat keanehan itu dasar memang dalam ibadat. Itu untung lagi nih toh. Itu hebat lagi. Dan lagi berbetulan dan karena berbanji harap Lailatul Qadar pada akhir bulan pada Ramadan. Waktunya berpindah-pindah kada pas sama. Ini ada tuh kalambayan nih kalau kada salah 40 kali melihat tanda-tanda Lailatul Qadar itu. Kalau kada salah 40 kali Mama Sidin, Kuitan Sidin, itu 7 kali ke berapakah? Kalau kada salah ada tuh kalambayan nih 40 kali Sidin langsung melihat tanda malam Lailatul Qadar itu. Orang wali kada kau dibicarakannya. Orang wali itu apa aja dibuka Tuhan rahasia. Orang wali itu rahasia apa aja, rahasia-rahasia nang dirahasiakan Tuhan lawan makhluknya nang lain dipadahakannya. Ngarannya kan kekasih. Orang berdua laki bini itu karena bakal kasihan kalah, karena bagi cintaan adalah berahasiaan lagi. Ada lagi butir gin katahuan nang bini. Padahal butir misalnya andaknya nah di belokok sini nah. Ada di mana-mana bang di belokok sini. Di belokok sini. Nang lain kada nang tahunya. Nang bini tahu. Kan apa? Inya kada ada lagi rahasia itu. Allah Ta'ala kada ada rahasia lagi lawan orang-orang nang dicintainya. Semakin dicintainya, semakin dibukanya rahasianya. Iya Rasulullah tenang. Malam Isra Mi'raj rahasia-rahasia kebesaran Allah dibuka melebihi daripada diperlihatkan kepada yang lain. Kenapa? Karena Rasulullah yang paling dicintai. Alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Maka dari sebab tertentu Lailatul Qadar itu dalam 10 malam yang akhir daripada bulan Ramadan. Jikalau berkata suami bagi istrinya itu talak Lailatul Qadar, artinya engkau bertalak pada malam Lailatul Qadar, niscaya jatuhlah talaknya pada malam akhir daripada bulan Ramadan. Jika dikatanya yang demikian itu daripada awal malam yang ke-21 atau terdahulu, dan jika dikatanya yang demikian itu di dalam siang hari yang ke-21, maka tiada tertalak melainkan pada malam yang ke-21 daripada tahun yang akan datang, melainkan jika dilihatnya akan Lailatul Qadar itu pada malam yang 23 daripada Ramadan tahun taklik, maka muhtamil jatuh talaknya pada malam itu. Jadi jangan ini daripada saking kebanyakannya toh malam Lailatul Qadar itu mulai 21 sampai akhir. Apabila ada yang ucap ikamjar apabila malam Lailatul Qadar kaina jatuh talako pas Lailatul Qadar talakam jatuhnya hukumnya. Jadi pokoknya kata-kata talak itu jangan sampai dimain-mainakan. Jangan. Begaya kenapakah? Jangan. Dan sunat menghidupkan malam Lailatul Qadar dan harinya dengan berbuat ibadah serta ikhlas, dengan yakin dan ijtihad dalamnya pada beramal. Karena firman Allah Subhanahu wa taala, Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Wallahu Subhanahu wa taala a'lam. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala selalu memberikan kebaikan kepada kita zahir batin, selalu menjauhkan kemaksiatan dan kejahatan maksiat zahir dan batin, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala
mengabulkan hajat kita dunia maupun akhirat. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengampuni segala dosa kesalahan kita, dosa ibu bapak kita, saudara-saudara kita, jiran kita dan orang-orang yang mengenal kita zahir dan batin. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala selalu mendatangkan kebaikan kepada kita, pada keluarga kita, ibu bapak kita, seluruh sahabat dan orang mencintai kita, kebaikan zahir dan batin. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengabulkan apa-apa yang kita minta masalah dunia maupun akhirat. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala selalu mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan umur kita yang panjang di dalam ibadah, dalam keadaan taat, di dalam keadaan yaitu memperjuangkan agama, berjuang dalam menegakkan agama. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kesehatan kita kepada kita dalam keadaan taat. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala sesudah memberikan umur yang panjang, dimatikan dalam keadaan husnul khatimah, diselamatkan daripada azab kubur, dimasukkan ke dalam surga bi ghairi hisab, dikumpulkan dalam surganya beserta para nabi-nabinya, rasulnya, khususnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ala tilka wa ila hadratin nabi. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah, Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq, min syarri ghasiqin idza waqab, min syarri nafathati bil 'uqad, min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah, Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarri waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. La ilaha illallah, Allahu akbar, walillahil hamdu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. الذين آمنوا تطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب. أفضل ذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله، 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 لا إله إلا الله. سيدنا محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم.
اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. الحمد لله على كل أهل النار وسلك حبك وحب كل عمل قربنا إلى حبك. اللهم اسرع عيبا وعلمنا ولا تذهب منا يا كريم. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا تأويل تكنا فهمنا استقم منك على كل شيء قدر. اللهم اغننا بالعلم واكرمنا بالعلم وزينا بالتقوى جملنا بالعافية والسلامة برحمتك ارحم الراحمين. اللهم يا غني حميد مجيب مبدي ورنا بحلالك عن حرامك وطاعتك عن معصيتك وذلك عمن سواك. اللهم يسر لنا زيارة مكة والمدينة بركة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم كل وقت نزول البوت والمنور وسوى الجسر والراه توبة النصوح توبة النصوح توبة النصوح بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اخلاص وطلب العالمين وبنشر وبجميع طاعات برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم توبنا بعبادتك وجنب سبيلك. اللهم سلم يسقم الخاتمة سلم يسقم الخاتمة سلم يسقم الخاتمة. اللهم اجعل وصي وهدي وبلغ وتقبل ثم قرأنا وما عملنا من الخيرات. فضلك على رحم صلى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وسلم الأنبياء والمرسلين والإكرام وصحبه الغرابة والتابعين والتابعين التابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. سن إلى رسولنا رسول الله وعلى سيدنا رسول الله وصحبه سيدنا رسول الله وأنصار سيدنا رسول الله والمهاجرين مع رسول الله وتابع مرسل من القيامة جميع شيخنا ومعلمنا ووالدينا وجدنا وجداتنا وخالنا وخالاتنا وعمنا وعماتنا جيران أصمنا ولمن أحب وسن إلينا ولذو الخجبات علينا ولمن هدى الخير ولمن أوصلنا بالدعاء Anjir mu'min na'uminat wa muslimin wa khususan ila ruh haji sarani bin haji sanib hajjah beria binti haji tubusi usran bin jahri arba'ina binti nanang hajjah hartati binti radin sumaryo hajjah sudarasmi binti sarwono radin sumaryo bin radin cokrowardoyo hajjah maryam binti haji sarani hajjah maria yustiana hajjah maria yustina binti haji yusri rijal kembali haryono bin radin sumaryo bin radin cokrowardoyo sulistiono bin radin sumaryo hajjah nur afiyah binti haji nafiyah matusin binti pulan iman bin Pulan Jahri bin Pulan Hajjah Safiyah binti Pulan Haji Abdurrahim bin Pulan Nanang bin Haji Abdurrahim Ramlah binti Iman Hajjah Sabrah binti Iman Hajjah Samnah binti Iman Baramsah bin Iman Mukhtar bin Iman Mariah binti Iman Nur Cahya binti Iman Salabiyah binti Pulan Kursiyah binti Jahri Tusaadah binti Usran Amrullah binti Haji Mahran Haris Fadillah bin Mahran Abdul Zamzam bin Pulan Nur Jadianti binti Abdul Zamzam Haji Pansuri bin Haji Sufyan Nur Haji Dam Khalid bin Haji Sufyan Nur bin Pulan Basri bin Sukri Haji Isam binti Haji Kusrani Sumailari Ali Hamsah bin Liham Salabiyah binti Pulan Haji Lasim bin Pulan Haji Kurdi bin Pulan Siti Lirah binti Haji Sufyan Nur Sumailari Haji Darham bin Haji Dumaat Haji Gusti Syarifuddin bin Haji Gusti Husin Haji Rusmiyah binti Haji Darham Haji Fatimah binti Haji Sahrani Durrahman bin Haji Abul Icid bin Haji Abul Sanim bin Hamad Aminah binti Dullah Haji Sahrani bin Haji Sanib Haji Masiram binti Haji Abdullah Haji Dumaat bin Sahri Haji Saninai binti Abdullah Haji Gusti Husin bin Gusti Ali Haji Gusti Sampurna binti Gusti Abdullah Gusti Muhammad Arsyad bin Gusti Muhammad Yunus Gusti Resna binti Haji Gusti Syarifuddin Gusti Aisyah binti Gusti Husin Ibu Sumailari Gusti Aisyah binti Gusti Husin Sumailari Ibu Kanca binti Sumailari Ibu Kanca Hajjah Siti Aminah binti Marso Subli bin Haji Muhammad Hajjah Salabiyah binti Ahmad Haji Aliansa bin Kacil Madian bin Ahmad Zaini Qamariyah binti Salman Maimunah binti Abbas Ahmad Zaini bin Abdullah Siti binti Abdullah Makmur bin Usub Barahim bin Kusan Sarinjam binti Maidin Sirajuddin bin Kabun Hajjah Raudah binti Haji Busra Hajjah Masitah binti Abdullah summa ila rohi Haji Herman Hasim bin Abdullah Haji Abdul Khalik bin Abdullah Haji Samsuddin bin Haji Ibrahim Haji Asmah binti Abdullah Masrah binti Junang Surah bin Jinu Hamdah binti Qadri Majri bin Tajli Asmuni bin Surah Usumailari Asmuni bin Surah Jainah binti Surah Barasmi bin Haji Japri Amak Iyam binti Sahata Rusdah bin Romansah Anang Intan bin Anang Bakri Haji Adul bin Haji Dayu Hajjah Nafsah binti Aar Haji Salman bin Burhan Hajjah Nur Sofiyah binti Haji Adul Hayat bin Haji Kamarudin Haji Abbas bin Haji Mir Hasan Nur Hamsah Summa ila ruhi Nurham bin Haji Lasri bin Janggut Sayu bin Masaad Hajjah Ramlan Summa ila ruhi Haji Ramlan bin Idul Hajjah Maimunah binti Masran Jamaluddin bin Haji Ramlan Siti Nur Latifah binti Haji Ramlan Sardini bin Haji Ramlan Hajjah Masliani binti Haji Muhammad Aini Haji Muhammad Hilmi bin Kasan Haji Mukhlisinul Haq bin Haji Muhammad Hilmi wasumma ila ruhi Haji Muhammad Tabri bin Haji Bijuri Hajjah Umi Kulsum binti Haji Derajat Muhammad Aini bin Haji Asmuni bin Butung Hajjah Mastan binti Haji Busri Hajjah Salbiyah binti Adam Haji Muhammad Aini bin Matiasa Saadat Summa ila Haji Muhammad Aini bin
bin Matyasa, summa ila Sa'ad bin Abdullah, Sariyah binti Sa'dan, Ijaz bin Tukacil, Nuri binti Sido, Fauzi bin Sabran, Haris Fadillah bin Japri, Katiyah binti Ramatahir, Daing Madi bin Bidu, Masjani bin Semso, summa ila Satrawi bin Muhammad, Sukri bin Satrawi, Minah binti Satrawi, Khumrah binti Haji Ahmad Basariyah, summa ila Basariyah binti Bahar, Khadijah binti Bahar, Hajjah Nursam binti Bahar, Hajjah Nursam binti Bahar, Haji Muhammad Ali bin Kijang, Hajjah Masmi binti Haji Muhammad Ali, Haji Kundak bin Haji Muhammad Ali, Haji Kundak bin Haji Muhammad Ali, Haji Abdullah bin Haji Muhammad Ali, Maskanah binti Haji Kundak, Jastan bin Ismail, Hajjah Ruqiyah binti Ismail, Hajjah Ruqiyah binti Ismail, Isdarwani binti Sudiono, Hajjah Isnaniyah, Hajjah Isnainah binti Hajjah Isnainah binti Acil, Haji Abdullah bin Haji Mahyuni, summa ila Ruhi Hajjah Nurlainah binti Haji Masran, Haji Muhammad Bahran bin Idram, Haji Jamrud binti Abbas, Hamzah bin Ijam, Haji Muhammad Asli bin Haji Muhdar, Yusliansah bin Haji Muhammad Asli, Haji Muhammad Azhari bin Haji Tobri, Haji Khadijah binti Haji Abdul Somad, Sawiyah binti Dura, Abdul Marim bin Sumanir Abu Narim bin Abdullah, Haji Siddiq bin Haji Ahmad, Haji Siti Aminah binti Sumailari Hajjah Siti Aminah binti Sasmuri Ausahbadi, Sumailari Khalil bin Abdullah, Mustaman bin Fulan Abdullah, Abu Asim bin Abdullah, Minin bin Abdullah, Julaikah binti Abdullah, Salkan bin Ausalkah binti Abdullah, milar masyayikhina wa muallimina wa walidina wa walidina wa umatina wa umatil mu'minin muslimin ajma'in. Allahumma billah marhamam wa abi ma bannam, Allahumma billah marhamam wa abi ma bannam, Allahumma billah marhamam wa abi ma bannam, Allahumma ij'alha bidaan lahu minan nar wa ijaban lahu minan nar wa sidran lahu minan nar wa idqan lahu minan nar, rajatan lahu minan nar, salamatan lahu minan nar. Allahumma ij'al qabra روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبرة من الغابرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا توب الرحيم. صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.